Eŋelododo aɖewo kple wo gɔmeɖeɖewo. Tsitsiawo be, wolé aɖu ɖe ta hã wokpea dzozi. Tsitsiawo be, wolé aɖu ɖe ta hã wokpea dzozi. Lododo evelia, ŋu nɔa nume na ame hã womia ata toa xa. Ŋu nɔa nume na ame hã womia ata toa xa. Lododo gbãtɔ kple eve siawo wole dzidodo fia mí be ate ŋu anɔ nu sesẽ aɖe me tom alo nu vevi aɖe anɔ dzɔdzɔm ɖe dziwò gake nàdo dzi agawɔ nane. Eya ta lododo eve sia le dzidodo fia mí. Lododo etɔ̃lia, tsitsiawo be dze aʋa ɖi aʋa mesinɛ o. Dze aʋa ɖi aʋa mesinɛ o. Lododo sia ele ŋudzɔnɔnɔ fia mí be ele vevie be míanɔ ŋudzɔ ɣeawo katã ɣi. Míanɔ ŋudzɔ le nu sia nu me le agbe sia me. Lododo enelia, tsitsiawo be nyee nɔa aɖu nu hafi wòdzea ɖeka. Nyee nɔa aɖu nu hafi aɖu dzea ɖeka. Lododo sia ele amenɔvi ƒe vevienyenye fia mí. Tsitsiawo be amenɔvie nya o. Ele vevie be míade dzesi mía nɔviwo ƒe vevienyenye. Lododo atɔ̃lia, tsitsiawo be kuviatɔ ƒe agblemee da dzia vi ɖo. Kuviatɔ ƒe agblemee da dzia vi ɖo. Lododo sia le mía fiam be kuviawɔwɔ menyo o. Ele vevie be míadze agbagba le míaƒe dɔwɔwɔwo me. Míaku kutre, míado ŋutami, míado ŋusẽ mía ɖokui eye míawɔ dɔ míaganye kuviawɔlawo o. Lododo adelia, tsitsiawo be lã ŋue wodzena ɖoa nye. Lã ŋue wodzena ɖoa nye. Lododo sia le mía fiam be nane tae wowɔa nane ɖo alo susu aɖe tae nane dzɔna alo wowɔa nane ɖo. Naneke medzɔna dzro o. Nane ta kokokoe wowɔa nane ɖo. Lododo adrelia, ele mía fiam be alagbololo mesɔa ga o. Alagbololo mesɔa ga o. Dodo sia le mía fiam be ame sia ame le tɔxɛ. Ame sia ame le tɔxɛ meka ɖoƒe si le asiwò o, nunɔamesi ke le asiwò. Kesinɔtɔe nènye o, hiãtɔe nènye o, ame sia ame le tɔxɛ le agbe ya me. Lododo enyilia, be ame ɖoko be halã medzɔa dzi na ye o. Tsitsiawo be ame ɖoko be halã medzɔa dzi na ye o. Lododo sia le mía fiam be enyo be míadze si mía ɖokui. Ele sidzedze ame ɖokui fiam. Lododo asiekelia si nu míalé ŋku ɖo le egbe ƒe nusɔsrɔ̃ mea, tsitsiawo be amegãxoxo ƒe agblemee wokpɔa kpe lena tsɔ zia ne. Lododo sia gɔme ɖe? Amegãxoxo ƒe agblemee wokpɔa kpe le tsɔ zia ne. Ke lododo ewolia, tsitsiawo be amee nɔa ame nu wodea zakpɔha alo wodea ablotsi. Amee nɔa ame nu wodea zakpɔha alo wodea ablotsi. Lododo sia le amenɔvi ƒe vevienyenye fiam. Enyo, amenɔvie nya wò. Eya ta ʋeha aɖe gblɔ be amenɔvie nya wò le te sã. Esia nye míaƒe egbe lododo ƒe nusɔsrɔ̃ ƒe nuwuwu. Meɖe kuku na like ne nufiafia sia dzɔ dzi na wòa, na mí kple ame geɖewo be wòasu ame geɖewo hã si. Akpe.